bordac no aiyé dé bái dilor mazé. Ekkán uddá zobinor merir, zobinor koumor, zobinor híjrotor ham no goró bái. Honíkka hoi no faribá bái, bordac no aiyé dé dilot. Sirif ham goijjé, añáráre militari mare, yá dehó de duñra diyé, añára zan bazaito aiccí, híyan hoiyé, híya baade holla hára, manúic hára, zena gora, fut-fanti hotá hoó, bokwas gora, sirif ín. Tuáñra soón andóile, ekkán uddá zobinor merilla, zobinor zatilla, zobinor híjrot eiyé dé híyanolla, zobinor ekkán gasolla, merilla, kérolla ham no goró bái, manúic íne. Tuáñra goijjé en hoilé more hoi aiyó. Ó bái, koum uggúa híjrot óile, duk faile, zena goille, mosjidor fura dile, manúic beggín hótom gore dói tákile uggúa koumolla, manúic íbattú ekkán dil adde, surot bodoli adde, honó ekkán ham gora fore. Tuáñra hoó andóile añáráre, hítara sáit hon noliye, tuáñra báfi só ek hop. Sáit hon noliye duniyar gua. Añára ki duniyar mazé, duniyar koum niki? Duniyar ki duniyar koum? Duniyalla insáf gorte duniya insáf ola koum íba. Añárar decór koum to, añára Arkanor koum to, añárattú uggúa foriso diya foribó le bái. Bordac no aiyé bái, honó ekkán koum íbar bútore kiccú nái. Honó ekkán sinno bodole de. Buijjó né? 10 bosór goti ói giyé goi, 10 bosór ói giyé goi bái. Koum uggúa zoban ar ekkán decót zai, koum uggúa zoban síkite, tuñí só andóile. Koum uggúa zoban síkonor mane ki nosol uddá bodoli zongói. 3 bosór baade koum uggúa nosol adde zoban síki gile motor nosol bodoli zagói. Oinno decót mazé koum giyé dé híine. Malaysiat giyé, Saudi Arabot giyé, oinno decót giyé, beggínor nosol só sai. Zoban zettór mazé bodoli giyé goi, zoban zettór mazé síki félaiye, koum íbar morodami adde nosol bodoli zagói. Yá añára híjrot goijjí dé. Añára híjrot en goijjí dé, híjrot no yián. Híjrot hoó, honó osubida nái. 3 bosóror mazé koum íba uggúa nosol bodola goittó dé re. Zobinor merir azadir, zatir, koumiyotir. Yá koum íbattú nosol ki bodoille? Duniyai. Mane duniyai. Tóile koum uggúa zodi zoban síkibolla zodi 3 bosór lage dé óile, oinno decót zai. Tó koum íbaye zodi 3 bosóror bútore zodi, 3 bosóror mazé zodi nosol bodoli no fare dé óile koum íba bodolibo né? Koum íba bodolibo né? Tuáñr dilottú tó dúbele sak gorí tuñí. Bái, 12-13 lak koum zata hotá no. Mane, 1 lak banao na, bana 1 lak. 13 lak, 12 lak ottú 1 lak banao na. 11 lak, 12 lak er táko na, osubida ki asé? Tuáñr zobinor mazé añí Moge aiyate ate dóri fare niki? Há? Tuñí gaddar gorí, tuñí átiyar dóri, tuñí 1 lak koum mani, añár zobin, añár meçi, añár Arkan. Tuñí dimand di no faro dé óile tuáñr biçir tola asé né, naki tuáñr boinor tola asé, naki tuáñr mar tola asé, naki tuáñr zobin asé? Báfo na bái, añí ekkán tuáñra. Mottú añára dilor mazé nái. Walla billa gorí mazé nái. Í koumor nosol uddá no táibo dé ín. Buijjó né? No dór. Ikká dagói, ukká dagói, kessú doriyat more, kessúre holla hári féle, kessúre zena gore, kessúye hañde, dece bidece, e koum íbar situation yián bana. Mani raikkó, duniyait yián mani raikkó. Arkanor zobin loti, or Arkanor zobinot átiyaror fati de asé ehón. Mane, luwi biyonir fua, háñca firinir fua, dulor sorodde fua, beggíne. Zodi dilor mazé zodi átiyar dóribolla zodi dilor mazé nái de ói tákile, ítalla zobin meçi kessú nái. Fottí góddain, fottí meçi, fottí háñiye, fottí aile, fottí zobine, fottí zoñle, fottí gasór fata, ail fata dóilla gorí zodi átiyar dóri no faro, ítalla honó zobin nái, honó bosóti nái. Yián no foráiyo hotá. Zobin eri dite, meçi eri dite, zobin gór eri dite, soron mazé ai, talai ói táki, military mari buli hoi zikir ekkán loi zobin eri di félaiye to. Ato yián beci asan. Yián beci asan. Attai né? Yián aigiyé goi de ki duniyar mazé halot, fottí goddai, fottí meri, yián kafere tuáñrare sinno diyé, foriso diyé. Onnanot, tuáñrare marer héng hoiyé de, guli marer héng hoiyé de, tuáñrare honó ekkán baki no raké. Ki, foila sátor mazé tuáñrar dórmor gór fura diyé, yián kiyólla? Yián tuáñrar zehénor mazé nái. Yián tuáñrar elómdaror zehénor mazé nái. Nizor dórmor gór furai don mane ki? Nizor generation, nizor dórmo hótom goron, gór hótom goron, dórmor mosjid hótom goron, nizor generation ore hótom gori felon. Koum uggwá zodi dórmor gór furai dite óile, dórmor gór hótom gori felon de óile, koum íba e dórmo goribo hore? Koum íba ki bonibo de yián? Mane koum íba bonibo de ki? Koum íba generation ekkuare gujjati loi hótom ói zongoi. Koum íba diya kulot fori zongoi. Koum íbar bonco hótom ói zongoi. Yián foila sáte goijjé tará mili. Yián tuáñrare demak mazé golai di. Yá baade tuáñrare ki goijjé? Ekkánor talai talai tuáñrare zena goijjé, zulum goijjé, maijjé. Yiánor mana ki? Tuáñrare ekkuare añára hótom gori felaiyum. Mane ekkuare sáf gori felaiyum zobin yiánor bútotti. Yián foriso di. Mane, yá baade ki goijjé? Yián tuáñra zobin no, tuáñra eriyar koum no, tuáñra Bangali nosol, héng hoi foriso diyé. Toi tuáñra yó foriso yián diyé zobin yián eri di. Mane, toi sáf ói giyé goi. Hé ramote tuáñra taza ói no faro héng hoilé, manúic boni no faro héng hoilé, tuáñrar fún tuáñra maror héng hoilé, tuáñrar holla tuáñra hóor héng hoilé, te hátte ki gora foribo? Tuáñra to duniyatte hótom ói zaiba goi. Mane etolla zobin meri gura bacá bani táa foredde óile, zobin saá foredde óile, fottí goddai, fottí goddai zodi átiyar no dóro, halas. Híba hon zati, hon dece, hon zobine hoibo more? Sai mor muúntu aito go sai, mui ki sam? Tuáñre yián, tuáñrare duniyaye hoiye. Mane, Moge hoiye, Bormaye hoiye, beggíne foriso diye. Híya baade boni no farar héng hoilé, tuáñrar nane feza kom, kutta kom, siyal kom, januar kom asé né ar honi mikká? Há? Rigude kemon mat hodún asé? Duniyaye añáráre yián gorí dibo, añáráre falana ai dibo, falana endilla hoibo, ondilla hoibo. Mane, tuáñrar biri ainde tolar mazé gola diso. Hone no hoso. Toi na, mole hodún asé, bout kisimor waz hodún gore. Rigude kemot. Híya hoda ham faiye, fes salaibolla bana, mu salaibolla. Mane, sudi ki sudir. Fura ari zobinor koum okkol. Fura ari koum, fura ari sus. Honnanti foriso asé tuáñra zobinor lakkán has gorí adde, bala gorí adde, zaga ekkán sus gorí faijjo de rigude kemotti táki. Endilla muka, endilla rasta tuáñrare hone gorí dibo? Uicca uggwá bole falana fati boinne, falana fati bole añí manúic mari felai, guli mari. Héng hoibo, ere hode manúic uggwá zogora diye héng hoibo, ure uggwá hode, zongolor bútore hode manúic kudun hode dañait boinne héng hoibo, falana fati. Há? Zenakuror fodaic okkol, zenakuror zalem okkol. Buijjó né? Foriso lok zobinor bolla zodi átiyar dóri no faro, tuáñra zobin nai, tuáñra gór nai, tuáñra meri nai. Wallahi, honikar insaf uddá nai yiánot. Fottí goddai. Fottí goddai. Buijjó né? Hodún? 20, 50 lak, 30 lak, 35 lak koum asé né? 20, 35 lak, 50 lak, 40 lak koume átiyar ówa foribo. Zodi átiyar ín gorí no faro, átiyar ín dola gorí no faro, átiyar ín mari no faro, átiyar ín dóri no faro, tuáñrar biri aindóre tolagan loi loi sibi dóri táikko. Zobin meri tuáñralla nai. La ilaha illallah gorí hoómte tuáñralla nai de. Tuáñra sai táko. Buijjó né? Toi foriso dogói. Zati buli hoi, koum buli hoi, noóle ene tuáñralla foriso nai. Tuáñralla zobin nai. Buijjó né? Tuáñrar bafor lenga ókkolottí duniyattí logói zobin. Buijjó né? Sudir begairot kom ókkol. Tuáñra kom buli hoi hotá hoibó. Sudir begairot ókkol. Bacuril alolla thu thu gorani ai. Jañça haiya kom. Gallan saiyo na hoddúr ore. Hono gossá óile mottor tui uttaic goille mottor bok bok kata hanor loi loi, barar lai loi zai rasta rasta fut boinnar te añri añri zai fari. Atiyar dóitte hoile ekkore zar zar holate táka. Zena goitte hoile zolor bútore gola, gola sibi dóri zena gore darit. Tuáñrar lekin manúic tákibo. Tuáñrar lekin manúic tákite kom né? Hé? Bála ham man honodin no goriba. Mane Allaye hoiyé de ham yián honodin no goriba. Nobiye hoiyé de rasta yián honodin no banaiba. Hé? Mori zogói durot. Mi Allattú magon de hé durot mori zaibolla. Hé durot zulum óibolla aró hé durot mazé ottasar óibolla. Hono has nai ar Arkanor zobinot. Fottí góddain. Doine uttore fottí góddain zodi átiyar dóri no fare zar zar kucí loi tete, yián moro. Buijjó né? Yián moro, kiyamot aibó de durot tuáñra sai táko. Buijjó né? Tuáñra ziyain, tuáñra bidiyainde tolagán lagai diyo duniyaire, toi zobin loiyo. Assalamu alaikum.